En este problema nos dicen que tenemos una muestra de zinc que hacemos reaccionar con ácido clorhídrico y obtenemos cloruro de zinc más hidrógeno. El zinc que nos dan no es puro, es una muestra que tiene una masa de 22,75 gramos. Y su grado de pureza es del 92,75% de pureza. Y lo que nos piden es qué cantidad de hidrógeno se obtiene en la reacción. Antes de nada, ajustamos la reacción con un 2 de cociente estequiométrico en el ácido clorhídrico, pues ya vemos que la reacción queda ajustada. Y tenemos también que determinar las masas molares de aquellos reactivos y productos de las cuales necesitemos, como son el caso del zinc y del hidrógeno, porque nos piden la masa de hidrógeno que queremos determinar. Por lo tanto, un mol de zinc son 65,4 gramos y un mol de moléculas de hidrógeno 2 gramos. Teniendo claro esto, empezamos a hacer el problema. Lo único que tenemos que tener en cuenta de este problema, porque en realidad es un problema sencillo, de masa-masa, es el concepto de pureza de reactivo. ¿Qué significa 92,75% de pureza de reactivo? Bueno, pues en nuestro caso, como estamos hablando del zinc, significa que tenemos 92,75 gramos de zinc puro en 100 gramos de muestra. Teniendo claro este concepto, el problema se resuelve muy fácilmente. Partimos de nuestros datos, que son los 22,75 gramos de muestra de zinc. Y como no es zinc puro, tenemos que aplicar el concepto de reactivo de pureza. Es decir, de esta muestra tenemos que 92,75 gramos serán de zinc puro en 100 gramos de zinc de la muestra. Se nos van gramos de zinc, se nos dan los gramos de zinc de la muestra. Y ahora sí, ahora podemos dividir esto entre la cantidad de un mol de átomos de zinc, que decimos que es 65,4. Bueno, decimos que un mol de zinc puro son 65,4 gramos de zinc. Vemos la relación estequiométrica entre el zinc y el hidrógeno, que es 1 a 1. Un mol de hidrógeno reacciona con un mol de zinc y la masa molar del hidrógeno, ya hemos dicho que son 2 gramos. 2 gramos de hidrógeno, un mol de hidrógeno. Y obtenemos que el resultado es 0,645 gramos de hidrógeno.